Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuah na kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i hnem khotu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram za lawnnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kan ram buai nak a vun chuah hnu ah CNA CNF Chin ralkap cu rak dir hna ee. Fai le nam in ral cu an rak do, ṭihphannak zeihmanh an rak ngei lo. Kan ram ca thisen an rak luanter, nunnak tiang a kan pek. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak kan donghter lai. Kan ram ah teinak thantar puanrang cu kan zar lai ee. Minung fimthiamnak in si lai lo, ralkap bu ṭhawnnak zong si lai lo. Pathian thawng lawnglawng in kan ral cu kan tei khawh lai. Kan ram le kan miphun dirkamtu CNF, CNA kan ralkap upatnak hmaizahnak kan in pe Chin miphun nih. Raldohnak nan umnak hmun kip ah Pathian nih a thlarau thianghlim in lam in hruai in umpi ko hna seh, thlasa kan in zampiak. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak kan donghter lai. Kan ram ah teinak thantar puanrang cu kan zar lai ee. Minung fimthiamnak in si lai lo, ralkap bu ṭhawnnak zong si lai lo. Pathian thawng lawnglawng in kan ral cu kan tei khawh lai. Nihin ṭhangthar leng le valrual hna kan pupa kan i dawh cu si in techin fa par chan tiang ca ruat in ṭuan hna u sih. Tang lo chun sa bang in dir u sih, kan ram le kan miphun ca tiin kan hrang ngeimi cu chuah cio in hmai ah fong chin sih. Kan tei lai, kan ral cu kan tei lai, kan ram dothlennak. Hello, hello. Ko nan thei kho maw? Ko ta thei ma ke ta. Ah siseh. Eh u jon no nga ma. Ka nga rua lo na chin nga ma. A a thei cang. A thei oh nangmah nih van kan hruai ta. Nangmah van kan kum thar sele. Nangmah van kan hruai ta, van kan hruai ta ko. Lo nangmah o van theih hrimhrim kha kan van duh ko van rawk e na van kan zuan hnawh tha tuk. Kha tuzing cun he na nau chin van kan hruai selaw, van kan thokpi selaw. Ka hin nang kut kan van in tlai dih hna le ha na nih hla fung khat in van kan sak piak hmaisa te selaw takhan cang kan kal hna nau chin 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 nih van kan hruai ta selaw kei zong ka aw ka van remh ta lai ka hin song system tlawmpal te van rem deuh lo e nau chin nangmah kan van caan kan van in pek. Siseh, hi bantuk host ṭuan hi cu U John hi ka rinhnak ka sau tuk cang i ka philh dih cang tiah. E tunai khi cu a sound system a vun ngah lo tikah khan a rang taktak in a siku ka vun thlah piak mi kha si ko nain caan a vun ka pek ka lawm. Siseh tuzaan Chinlung Media tlangaunak ah sunglawi taktak mi caan pek in a rak kan telpitu ka hin kan pastor te kan pale pahnih nan cung ah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha chim hmasa ka duh. Cun Chinlung Media tha a pemi vialte hna zong sau nawn te vun chuak loin kan vun um i atu ah Pathian nih dam tein a vun kan tonter ṭhan caah kan i lawm taktak. Ka hin kan pastor te nih bia ṭha ṭha an kan ruah lai caah kan tlangaunak he hmaisa bik ah like and share te nan kan bawmhnak lai kha upatnak he zaangfah nawl hmasa kan in duh hna. E nan duhmi question tete zoh a dawh deuhmi mipi zong nih ngaih awk a tlak dingmi question hal a duhmi tete nan um ahcun hal khawh a si lai. Comment ah rak ṭial law ka hin U John nih a vun i hal piak hna lai ti zong kha hmaisa bik ah vun chim ka duh i kan caan a tlai chinchin sual lai caah khan ka hin biachimnak kan kal hlan ah Hannah nih hla fungkhat in vun kan sak piak selaw cuti cun kan pastor te biachimnak lei biaruahnak lei kan kal hna lai mu. Hello, eh, Cincin na cungah lawmhnak tampi ka ngei. Tuzan tuzing zongah kan bochanmi hna ka ah kan pastor te nan pahnih zong he kan van ṭhuṭi kho i lawmhnak tampi ka ngei. Kan mipi van hngahnak pa le hika ah kan khualian van donnak ah tleicia Pi Zai Rem nih a phuahmi Bawipa kan dirpi ko timi ka rak sa ta lai. Kan. ṭha cang maw? Na cin nangmah van kan hruai rih ko law ṭha tuk ko hnga nan. Sile cang kan van kalpi lai tu kha ko van rawk e. Ka kan van ru chinchin van ka zuan hnawh chule kai lawm. Hla kan van ngeihmi kha ṭha taktak e kha van kan phuah piak tu kha van chim cang nain kan kan nu kan mah kan theih tukmi Pi Zai Rem Sil phuah thiam taktak mi amah zong a kan liam tak cang. Hi kan dothlennak hi van ruah ah hin van sau ruang mang i lung zong a leng ngai, ngaih zong a chia ngai. Hi amah belte hi kan tuarnak, kan innak hi pehtlai in um sawh awk khi kan ṭha hna lo ho hmanh kan si a kum thar kan van lut cang i tu zong tlangaunak hi van kalpi ṭhiam ṭhiam a si ko. Kan chim voi hra kan tei hlan lo cu kan doh hna lai kan ti i cu kan bia ning tein atu tiang te cu kan kal i Pathian zong nih a kan bawmh i Chinram chungah teinak tampi kan hmu cang i a tang rihmi kan lo hma hi aho rian hmanh si hlei lo i kan zapi tein kan ṭuanṭi hna i kan doh i kan tei dingmi kha kan i tinh bikmi cu si i ka hin tuzan ah kan telpitu kan pale pahnih zong caan sunglawi peng van kan ṭhutpi kan i lawm taktak i kan pale a hlein Pathian rian ṭuanmi pastor te nih tu bantukin fek tein kan tlangaunak hna hi ti bantukin biapi ah chia in caan sunglawi ah kan pek piak pengmi le ready tein kan dothlennak ah tu bantukin na kan dirpi mi kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak bia a hlei te van chim ṭhan zong ka duh ve. Cun kan ram dothlennak nunnak a pe cangmi kan ralkap vialte hna le kutke tlamtling ti lomi hna ralram ah tu zong a um cuahmah mi kan ralkap vialte hna hi kan thinlung dihlak in upatnak kan in pek hna kan pek hna ho hmanh nih kan philh awk a ṭha hrimhrim lo ti kha van chim ka duh i tuzan kan tlang aumi zong hi kan ralkap hna caah zeitel a chuak hnga maw ti i kan aumi a si i a rak kan zohtu zong nih khan 30 50 tete tiah kan dothlennak caah kut rak samh ṭhan cio ding in upatnak he kan van in sawm ṭhan hna. Kan farnu Sanzi kong kan van chim ṭhan lai. Kan thawk bak in tu kha 50 van rawn ṭhan. Tlangau fatin 50 a rawn lo le a rawn caan zoh ah hin za 90 hi cu a kan tlangau caan ah hin a rawn peng. I a rawn lo caan a caan tete ei manh lo caan lawng khi si. Tlolh lo bak in a rawng pengmi si. I kum thar chung atu hi voi ruknak voi sarihnak si. Zan sarih bak atu hi van rawn. Amah hi zohchun hna usih law tuzan zong ah hin update tete rak kan pe ṭhan cio ti kha upatnak he kan upatmi mipi lei kan van request duh ṭhan mi hna si. Silaka han ka pa Reverend James a biak peng sin ah caan kan van pek lai i tuzan cu an hma lung um zalong tein an chim lai. Tuan deuh kan ṭhut ah khan tampi bia hal hna i chim manh lo deuh in ka pa zong hi a caan a liam le tuzan cu bia tampi hal ti lo amah zalong tein caan van lak lai i upatnak he amah sin caan kan van pek lai cun ka han si hai nih van pek ve te lai i upatnak he ka pa nangmah sinah zalong tein caan hmang ding in nangmah sin caan kan van in pek colh ko cang lai. Siseh, hmasa bik ah Pathian nih tutiang hi lam a kan hruai i Pathian min kan thangṭhat. Cun a pahnihnak ah hi bantuk in kan miphun daw in tlangaunak ah zan tinte hi bantuk khi hruai hi a vei kan upat taktak hna si. Kan chim nin tlangau kan fale nan cungah kan i lawm. Kan in upat fawn hna, nan rethei ngai. Sihmanhsehlaw nan rethei nain kan in uar tuk hna si tu hi. Vei, nan rethei deuh kan in uar deuh hna, kan thinlung ah nan um deuh, nan i dawh deuh i Bawipa nih an ṭamh hna. Nan retheihnak kha Pathian nih hin an theihpiak ko hna ti a langhnak cu mipi nih kan thinlung ah nan nung. Cun a pathumnak ah chim lo awk a ṭha lomi kan miphun caah harnak a tuarmi, retheimi, nunnak a liammi tampi hi upat lo awk an ṭha lo i kan miphunpi nih upatmi an si, kan upat tuk hringhran ko hna. I ni nikhat ah khan cun an min le an hna te zong kha an lang te ko lai, Bawipa nih kan pi lai timi ti hi van chim ai sa ning law. Kan dothlennak hi kan ruahnak nakin a sau deuhmi khi a hong lo. Tuan ah kan dih rua lai tiah kan ruat nain a dih lomi bantukin a hong saumi bantuk khi kan lo. Asan vawleicung dothlennak kan zoh tikah caan tawi tein a teimi cu an um ve nain caan saupipi an rau. Kum 40, kum 4, hei ti bantuk kum zaza in an rau cio ko i nihin kan dirhmun zoh tikah Pathian nih a kan umpi ko. Teinak tampi kan hmu i atu hi Kawl ralkap cu an sung lei a sung lei ah khan kan Chinram ah hin cun an hung tla thluahmah i teinak lei ah kan kal ko ti kan hmuh tikah Pathian cung zongah kan i lawm i kan fale cung zongah kan i lawm. I tuzan zong ahin van chim ka duh rihmi cu kan dothlennak hi van zoh ṭhan tikah van khirh ṭhan tikah kanmah kanmah zong khi i check ṭhan awkah kan herh ko rua ti ka ruatmi pakhat Bible ca chungah Matthai ngan 25 a hme 21 chung i sal ṭha zumh awk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte lehthalnak ah zumh awk tlak na si, cucaah tangka tampi tawngtham tuah kan chiah lai. Rilut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve a timi. Lunglawmhnak, Pathian lunglawmhnak kan hrawm khawhnak ding ca hin Tangka tlawmte kan lehthal lio ah zumh awk tlak si kha Pathian nih a kan fialmi si. Hi Baibal hrihfial kan vun zoh tikah tangka thong nga pekmi, thong hnih pekmi, thong khat pekmi tiin a ummi kha tangka kha Baibal Theologian pawl an chim tikah a tangka ngai ka si loin talent hi si ti si. Kan pahrang cio hi a si ti si. Cu kan pahrang cu nihin ni ah hin zeitindah kan hman cio ti khi a tampi Bible ah van lu ah khan cun a va tam tuk hringhran mi ka si. Sihmanhsehlaw tuzaan caan ah hin chim ka duhmi cu politician pawl nih kan pahrang kan hman ning hi zumh awk tlak kan si maw? Cun mipi pawl nih i mipi kan dirhmun ah hin khi zumh awk tlak zumh awk tlak kan tlak ve maw? Pastor zong nih hin ta kan pastor dirhmun ah hin zumh awk kan tlak maw Pathian hmai ah? Ram le miphun caah zumh awk kan tlak maw timi hi kan zapi tein khi kir a dok zau hnu lei ah van i hel dok zau in i zoh ṭhan hna selaw i check ṭhan hna selaw cami puai van i tuah ṭhan hna selaw ti hi khi zohpi van zoh hi ka duh. Voi nih Kan faithfulness in stewardship an ti. Rian ah zumh awk tlak tein um. Kan dothlennak rian ah hin zumh awk tlakmi tampi kan pasal nunnak tiang pemi an um lakah zumh awk tlak lo zong hi a um kho ve, a um kho sual ve. Mah khakha van na check tikah Khakha zumh awk tlak tein kan dothlennak hi a kal a si si ahcun teinak timi Pathian kut ah um ko. Sihmanhsehlaw zumh awk tlak in kan si lo si ahkhan cun sal ṭha a kan ti lai lo i tangka tampi tawngthamtu le teinak a hmu i ram pumpi uktu ding dirhmun hin Pathian hin a kan chia duh lai lo timi hi vawlei cung tuanbia a lang. Cun dothlennak tuanbia zong a lang, Bible chung i dothlennak tuanbia chung zong a lang i Akhan le a hawile pawl kong zongah kan theih ko kha. Cu bantuk cun hin ni ah hin zumh awk tlak sal ṭha timi hi a tawi tein van chim ka duhmi si. Tuzan hi saupi chim kaa tim lo, rian herh dang ka van nei ve tu ka sa hei nih kan rin deuh ko te ka lung chung ten amah ka rin deuh na tiin zei ti awk ṭha lo tu kha an ka hngak ko pan minung pahnih nih Kawlram lei in. I siseh law kai hin zumhawktlak a si le si lo hneksaknak a ṭha bikmi cu tangka a si tiah Rick Warren theologian a tuah minthang ngaingaimi Zueta Khrihfabu ngan bik a tuahmi pa Rick Warren nih hin a chim. E Billy Graham zong Billy Graham hnu ah President kutchuan in thla a rak campiaktu hi Rick Warren a si. Cu pa nih minung kan nunnak ah zumh awk tlak kan si le si lo testnak hneksaknak a ṭha bikmi cu tangka a si ti. I cu tangka cu Pathian zong nih hneksaknak ah a hman ve i sal pathum hna kha tahchunnak ah a hman vemi hna a si tiah a ti. Nihin ni ah kan dothlennak ah hin kan Chinram siseh, cun Kawlram pumpi huam siseh, kan cawl kan cangnak ah zumh awk kan tlak le tlak lo timi hi kan mindset kha biapi bikmi cu kan khuaruahnak kha. I cun tangka kan duh awk kan tlak maw tlak lo timi vialte hi van cuan ṭhan tikah zoh ṭhan tikah hin Kawlrampi van tei u selaw Tainta pawl hi zumh awk kan tlak maw tlak lo. Zakhai nih anmah nih uk duh hei ti bantuk, Lai nih Lai nih uk duh hei ti bantuk, mah pumpak ṭhatnak le mah pumpak zalonnak tiang vial in ruat in kan Kawlram pumpi caah khua ruat khomi kan si lo sual a si si ahhin cun kan ram kan Kawlram pumpi hi Pathian nih hin a kan pe duh theng lai lo ti ka zumh. Thil hme te kan Kawlram pumpi thil nganpi a dam khawhnak ding caah hin thil hmete simi tainta pawl i lungput hi tainta kan sinak lungput hi Kawlrampi huap zong in khua a ruah hau. Calo ahcun khi khin atu bantuk hin a kal dingmi kha kan si ve. I culawng si loin kan dothlennak nak chungah hin khi ruahnak kaupi kan ngei i chawlva le zong kan dinfel cun i uknak le kap zong ah khan kan dinfel cunin kan i pehtlaihnak lei zong ah khan nan nih peng kan nih peng hai ti bantuk pawl kha tel loin zumh awk tlak taktak mi rammi sinak Kawlram mi sinak tiang level tiang hmanh kha a ban khomi lungput pipuam kha kan herh rua ti hi ka thinlung han a um. I atu ah zumhnak khat le khat khi zumhnak zumh awk tlak sinak hi zumhnak kan timi khi a ti. Ronald Real English evangelist pa le writer an ti pa nih a chimmi cu zumhnak kan timi hi kanmah minung ah hin um lo ti. Pathian nih zumh awk tlak a sinak chungah khan zumh awk tlak a si caah khan minung nih hin kan hei zumh khawhmi a si ti. Cu ve bantuk cun in mipi nih hin zumhnak timi hi anmah pumpak an ngei kho bak lo. Sihmanhsehlaw hruaitu cungah zumh awk tlak sinak a tlam a tlingmi a ngeih hnu lawnglawng ah khan mipi nih khan zumhnak zumh awk va zumh khawh ka si ti. Pathian hi ahohmanh an zum kho lai lo. Sihmanhsehlaw amah Pathian cungah zumh awk tlak a sinak a tlin caah khan vawlei pumpi nih khin an zumh. Nihin ni caan zong ah hin kannih zong kan herh bikmi cu mi zapi nih zumh awk a tlakmi dirhmun ah kan dir kho maw timi hruaitu vialte nih kan i check hau. I kan Kawl ralkap hi ahohmanh nih cohlan awk a ṭha lo. An vanchiatnak cu Kawlmi aho zong nih an ṭhohkhan kho ti dingmi khi si lo. Ni nikhat cu an tla te ko lai. I zeiruang te cun zumh awk an tlak ti lomi kha an si. I cu ve bantuk cun in zumh awk a tlak lomi dirhmun ah kanmah lila kan hun dir ṭhan ve a si si ahcun mah kha aa tuaitam zungzal aa nuainang zungzal ko ding ka si. Nihin ni ah hin zumh awk tlak bak kin kanmah hi vik tiah dir kho selaw Pathian nih hin nawlngeihnak a kan pek bik ko hnga timi hi kei cu kaa ruahchan ko. I cucaah cun Pathian hi cu a um ko, a nung ko, kan hmai ah a dir ko nain a kan zum maw, zum lo maw? Zubok Pathian hmai ah zubok kan tlak maw, tlak lo maw ti hi kanmah kan i check i kan tlak taktak ko a si si cun Pathian hin uknak a kan pek ko lai timi ka zumh. Zeiruangah AD 150 AD 300 hrawnghrang i Khrihfa tuanbia kan zoh tikah Khrihfa hmaisa pawl kha minung tlawmte tlawmte lawng hmanh si loin mifim mirum milian mingan pakhat hmanh tel loin santlai lo tete sifak tete deuh kha an rak si. An rak nautatmi deuhmi hna kha an si. Cu hna pawl Khrihfa mi tlawmte cu Rom ralkap Rom Nemon Empire a ngeitu Rom cozah pi bak nih a hrem i thah thluahmah ko hna. Chiti hna an reu hna. an linglet hna vailam tah hna a phun zakip kan in a thah hna i ci hmih a timh hna. Sihmanhsehlaw kha Khrihfa mi hna kha zumh awk an tlak. An ding, an fel, tangka in an ding, tangka in an fel, nuncan ziaza in an fel, lungput an ding, lungput in an rak fel tikah cu chungah cun an hrem deuh hna i an lungput kha a hmaan a hmaanmi kha an lang deuh tikah a hremtu lila hmanh kha an i thleng thluahmah, an i thleng thluahmah. An tuahsernak le an nunning nih khan a hremtu hna lila kha cawnpiak hna kan ti lai cu. Donghnak ah anmah ralkap chungin Constantinople ralbawipa kha a nung han thleng ciammam i cu pa nih cun Khrihfa pawl kha hruai ciammam hna ral khan tei thluahmah ve. Sihmanhsehlaw Rom ralkap pawl nih khan Constantinople Khrihfa lei i ralkap pawl kha doh i tlaih i thah ding an i tim i ral tu ding khan an sang. Constantinople cu Pathian aa bochanmi a si. Pathian a hngatchanmi si. Zumh awk tlak taktak in a nungmi pa a si. Pathian nih a zumh bak ve. Cutikah ral an tuk lei ah Aramaic holh in a timi cu in hoc sinovensi. In hoc sinovensi timi cu vailamtah hmelchunhnak in na tei lai timi bia timi sullam kha a si. Cucu vailamtah hmelchunhnak timi cu kan van theih bantukin Strength Weapons of Love timi hla hi ka duh ngaingaimi hla a si. This is my body, this is my blood. Hihi ka pum a si, ka sa a si, ei u. Hi ka thisen a si, ding u, tiah a nunnak a pek i dawtnak in khakha mi vialte dawtnak in vawlei pumpi hi raltu lon vawlei a teitu a si, tiah an ti. Cucu vailamtah hmelchunhnak cu khakha kha a rak si. Cutikah dawtnak in Constantinople nih ca kha a phian a pian phen i Constantinople zumh awk tlak a sinak a lang tuk. Zeitluk dah bochan awk a si tlak a simi kha a lang tuk. A ralmi zong nih ṭi awk a rak si lo ling le dawtnak a ngeimi a sinak a ralmi lila nih an hon sian tikah a ralmi lila nih an hon fuh pat tikah Rome khualipi Nemoy Empire timi uknak pi cu Constantinople nih a lak dih ko kho. Cucu zumh awk tlak sinak a si. Nihin ni ah hin kan ram ah hin Chinmi lila zong hi Kawlram uktu ah hin ral tei usila Kawlmi in kan celh hnga maw ka ti. Kan thah dih men kho men hna. Kawl ralkap a that tampi a thattu ma tin kan cang men hnga tin ka ruat. I khakha va, va an uknak a tha ko ti nak si lo. Kan lungput hi zumh awk kan tlak maw? Uktu si ding ah hin kan ral lila hmanh zong nih an kan bochan awkmi, an kan hngatchanmi, an kan zumhmi uktu dirhmun ah hin Chinmi hi kan dir awk a si ko rua ti hi ka ruat. E cucaah cun Constantinople nih cun Rome cozah pi a rak teinak cu vailamtah hmelchunhnak a rak teinak a chung i theology van zoh khi idea pi zoh tikah cun vailamtah cu ka pa an sual ngaithiam hna tiin misual mi hna caah nunnak a pemi kha a si. I Tainta zong hi kan Kawlram pumpi hi kan Kawlram hi a dawmi kan si awk a si ding kei cu ka thinlung an um. Kawlram pumpi hi atu ai hin Kawl va doh hei ti khat khat i dohnak timi tiang tiang vial in kan thinlung um si khan cun ral hi kan tei kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan ram hi hmun khat tiah kan dawt ding si. Kan cozah hi a ṭhami cozah tiluk va bochan zuat bochan awk zong an ṭha bak lo cu. Cu nak ah kanmah kanmah ti i bochan in ram a ṭhami Kawlmi nih hin kan ser khawhnak ding caah idea a ṭhami tu hi kan miphun in kan Kawl a si si ahcun kan ram hi tuan ah a dam lai. khat kan i bochan hna atu kan tu khan kan in do kan ral kan ti atu Kawl ralkap hmanh nih CNF an tei lo cu. CNF 30 ka dakaw Kawl ralkap ting nga nih an tei khawh lo cu zei ruangah dawtnak a tel lo zeitin hmanh an cohlang kho bak lo Chinmi nih an thih hlan in kan tei kho fawn lai lo a thih hlan kan kho fawn lai lo kan doh peng ko hna lai vawlei a caan dongh hlan lo kan doh ko hna lai zei ruangah an lungput kha a hmaan lo zumh awk a tlakmi dirhmun ah an dir lo caah a si. Cu bantuk dirhmun cu dah kan nih kan hun dir ṭhan ve maw ti hi van i check ṭhan ka duh ko. Cucaah cun ka caan a sau lai caah khan a hnu ah kan vei ṭhan te lai. Zumh awk tlak sinak tahchunhnak phatte van chim lai cun ka caan ka donghter lai. Laitlang ka um lio hi nupi ka ṭhit ka te a si. Camping crusade ka tuah ka hong tlung i mah tikah kan nu nih a mizaw a zual ngaimi um i zarh hnih si cang i a molh i thlacam piak dingah an in ra lengmang an um lo ee a ti. Ah mati sile khi kal colh ko sih ka ti kan kal. Kan kal i a khaan chung te ah khin inn a kal mong lut cu tampi an um. I kan Khrihfa pa pa mas kan tim nih khin khi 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 na hmu maw khi mi khi ho dah sin na theihmi si maw tiah hon ka sawh kan nu hen kan mong lut i mah bang khi khi pastor fir pastor lep de pastor mi rong rol si nan thei lo ma khi ka theih tuk te tiah hon ka soi cia ma a ka thah taktak deng khi sa ko soi khawh ning soi soi cu thawng taktak cu a ka soi khawh ning hi I mah tikah cun an mizapi nih khan le he law kha mual a pho cang, a mual pho cikcek cang, ningzah a huah cang ti phun khin in an ka hmuh ko cu. Ka ning cu tlawmpal cu zak pah ve, ka ai hung puang pah ve. Ka van zoh cu sur chungah khan an rak chia pali panga an rak tlaih thawng thawng nih vun zoh i i a khan han ka ti lengmang ko i a caan sau a caan sau lai ca tawi khin kha a si le ka fir le fir lo cu Pathian nih theih i keimah nih ka theih. Mi rawngral cu ka si ko, hmaan ko, sihmanhsehlaw Pathian nih theih, keimah ka theih. Thla ka cam lai mu, mi depde ka si zong ka theih ka ti. Thla ka cam lai mu ka ti. Hau le lu cu, hau le lu cu sur chungpi cun ti, thlacam hau le lu ti, bakhan a tlaitu pawl kha thla ka ti hna. Siapa thla la, na tlai kho le la ṭhawng tuk an ti. Thla ko ka ti. Ka theih caah mu. Mah khan a tawn lengmang tawn lengmang pangken a hung phanh ah khan a tawn kho ti lo i ka kal. Kut ka chuan i thla ka cam i a thian kon bang a ha kha to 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 ta rial i tiah a thing chi i kut chuahnak nawl ka pe chuahnak nawl ka pe chuahnak nawl ka pe tiah a ka ti. I bia ka kam ka kam i Jesuh Khrih min in chuak ka ti chuak ko dam ko. Mah zawn te chim ka duhmi a um. Cucu zei a si ti ahcun mah lio caan te khan Khrihfabu phaisa fanghra rak i fir ning law ka lo bak. Ka tei lai lo. Zei ruangah ka fir pe a ka theih hi ka ti lai. Mah tangka fanghra te nih khan ka khan a ka thluk bak lai. Zumh tlak kan timi cu thil hmete zongah khan teinak a si thil nganpi chinchin in chim awk um lo. Nihin ni ah kan dothlennak ah pakhat cio i check usih. Zumh awk kan tlak taktak maw? Ral tei dingah zumh awk kan tlak taktak maw? Kan tlak a si sia cu kan tei ko lai. Mi zeihmanh nih tei kho lomi Satan pi hmasa pei a ther ther a chuak ko dam ko cu. Hi minung te hna zei kan i tei kan tei lo awk a ṭha lo sihmanhsehlaw kanmah hi zumh awk tlak kan rak si ve lo ruangah le ral hmanh i tei selaw kanmah kanmah hna hmanh hi aa that phun ral hmanh i tei usilaw kan Kawlram pumpi hi caah mi ṭhalo miphun hna kan si sual kho men. Cucaah cun zumh awk a tlakmi, bochan awk a tlakmi, hngatchan awk a tlakmi kan si taktak maw? Kan si lo a si sian teinak cu zumh awk kan tlak lo a si sian cun teinak hmuh zong keimah ka duh lo. Kan hrawk dih lai, ram kan hrawk dih lai. Sihmanhsehlaw zumh awk kan tlak si cun kan Kawlram pumpi ca zong ah hin teinak hmuh hi ka duh ko. Pathian zong nih duh lai, Kawl miphun zong nih an duh fawn lai. Mi zapi zong nih an duh fawn lai. Zumh awk kan tlak taktak ko a si si ahcun. Cuti cu caan caan hin tawi tein a sau sual rua van chim ka duhmi si tampi ka lawm. Si, kan i lawm tuk ah kan pa chimmi a ṭha taktak. Chinlung media hi tlang kan au i phunphun bia kan pale nin chim tawn i Pathian nih kan herh kan herhmi bia paoh hi a kan pek tiah keimah zong hin ka zumh ve. I tuzan i ka pa ka hin Reverend James Biak Peng nih a chimmi hi a ṭha taktak i zumh awk kan tlak taktak lo si ahcun teinak hmuh zong hi ka duh lo timi cu bia bak a si i zumh awk kan tlak ko si ahcun Pathian nih a kan teinak a kan pek hrimhrim lai ti kha si i a rianṭuantu vialte nih kan thinlung a um dingmi cu Pathian i zumh awk tlak hna seh ti kha a biapi tuk timi kha tuzan ah kan message a si. Kan i lawm taktak. Siseh bia le van pe rih ko si law tuzan hi update pakhat lawng kan ngei rih tu hi rak kan zohtu minung 200 leng kan si. Kan tlang au hi kan chim lengmang bantuk khan van nawl rih ko sih. Kan ralkap hna caah kan ti pengmi kha si. Kan ralkap hna caah kan aumi a si. Kan ralkap hna caah na ti khawh tawk te kut na rak samhnak thawngin kum 5 chung dohthlennak hi kan kal khawhmi a si. I kan zoh sawh hna si ahcun kan dohthlennak a cat ding a si. Kan dohthlennak kan peh khawh lo si ahcun ralhrang kuttang ah zungzal in a um ṭhan ding ukmi nam nehmi lamhchihmi miphun ah khan kan tla peng lai i ai tlai dihmi si ca cun tlangau hi thazaang kan chuahpi peng ko ti khi van tenh chih ta lengmang khi ka duh ve. A rak kan share piakmi kha minung 100 nan si tam deuh nih van share hna usih tuzan hi kan biaruah hi sunglawi tuk mi tampi nan thei lo cun pam tuk lai i tam deuh nih van kan share piak ulaw view zong van kai deuh seh view van kai ah kut samhtu zong kha van tam deuh i a share lomi paoh nih rak kan share piak ta ṭhan dingin ka van in sawm ta ṭhan hna minung 150 hrawng nih van share ta hna usih sile ka hin update kha kan van i chiah deuh rih lai i ti sia hei sinah caan van pe ta usih law cu khawh cun hla hna kan van ngai pah ṭhan ti lai i ka han kan upatmi sia Reverend Ram Hei Cin sinah upatnak caan van pe colh ko usih. A hmasa bik ah hiti bantukin caan ṭha, caan sunglawi ka hmuh ve caah Pathian min ka thangṭhat i Bawipa sinah lawmhnak bia ka chim. A miphun dihlak Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Miphun ralkap dihlak Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Chinlung tlang, tlang autu chungtel nan dihlak Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Kumthar lawmhnak nan cung um selaw, kumthar nan lamthluan ah hlawhtlinnak thar chin he ceu chin he Bawipa nih lam in hruai ko hna seh tiah thla kan campiak hna ti kha pakhatnak bik van chim ka duh. Pahnihnak bik ah Reverend James Biak Peng na cungah kai lawm. Na chimmi lila kha keimah pumpak hrimhrim thazaang kai lak tuk ti kha van chim ka duh. Cun keimah hmanh hi van peh a hau ti hme maw ti tluk khan thazaang kai lak i dothlennak ca hin zumh awk a tlakmi miphun si ko usih. Lai miphun kan i hruainak ah zumh Pathian ah zumh awk a tlakmi si ko usih. Khrihfabu zong ah zumh awk a tlakmi si ko hna usih ti te kha thazaang kai lak tuk hringhran ti te kha van chim ka duhmi si. Keimah Pumpak ka sining kha biahmaiṭhi bantukin ka chim lai i tuni tiang kan miphun kan dothlennak lamthluan ka zoh tikah kei minung kan minung ka si bantukin zeimaw caan ah khin ka lung a dongh bak caan khi a um ko ti kha nan sinah thuhnawh lo tein i titer lo tein van chim ka duh ko. Ka van i nolh ṭhan lai. Kan miphun dothlennak kong ah hin ka lung a dongh ruangmang caan hi um ko. Pawngkam kan zoh ah siseh, kan vawlei ah siseh, kan theihmi hi kan lungdong seh hi tiah cun lungdongh ding khi lungdongh ding lawng te si. Kan lung va dong ko seh tiah cun lungdongh lo ding tiang zong khi lung va dong i mah le mah tiang hmanh khi lungdongh dingmi khi a si. Cun a bikin kan ram dothlennak lamthluan cawnh lo bang ah khin cun atu ti bantukin kan lungdong seh ti ah khin cun lungdong ding lawng te khi a si taktak. Cu ruang cu keimah ka lungdonghmi zong hi a mawh lo ti khi keimah le keimah cu ka lungdonghmi cungah cun bia kai chim ṭhan i thazaang ka lakmi si. Cu tluk cu ka lungdonghmi ah hi dirhmun a ka phakter ṭhan cu zeithil si tiah cun Bawipa sinah thla a cammi kan si timi ruangah khan cu ka lungdonghnak in hi dirhmun a van ka phaktermi si ṭhawnnak a van ka pe ṭhantu kha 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 si ti kha chim ka duh. Le van fun ṭhan ka duh ahcun Zeimaw caan ah cun ka lungdongh caan hi a um. ka lungdong taktak sihmanhsehlaw Bawipa sinah thla ka cam ko caah hin lungdonghnak in ka um lo ti kha chim ka duh. Keimah bantukin kan dothlennak lamthluan ah a lungdongmi kan um a si ahcun thla cammi miphun kan si. Thla a cammi kan si caah kan lung a dongh ding si lo ti te kha nan sinah chim ka duhmi si. Pakhat tuanbia pakhat bantuk te pakhat ka van chim la la cuti cun van peh thliahmah ka van i zuam la. Uh, khua pakhat ah ruah a su ruah a sur lo caah cinthlak an lo cinthlak a keu kho ti ding si a car dih ding si. Ah ruah a sur te la ti an i ruahchan nain vai ah khi nilin khi an linh kha a zual chin a zeiti si khom zong ah ah zumtu Khrihfa pei kan si cu khuapi in rawl ul in thlacamnak tlangbo ah khualu tlangbo ah kan tuah lai i Bawipa sinah zaangfa kan hal lai i ruah a surnak ding caah thla kan cam lai tiah khuapi in tlang an au i ngakchia tar upa ti loin i thawh viar ding an pok ti seh. Cu ahcun tarnu pakhat kan hnawh sarai ngai khin cutluk na lin khua al lak ahcun a zak in plastic muka kha a van i ceh i hnawh sarai ngang khin a ra an ti. An khua bawipa le pastor pa nih cun cutluk khualit khua al lak i Acu plastic muka cu na zak cu na van i ceh le thlacam cu na van i thawh zei hrang ah hme tiah an hal le cu tarnu nih a timi hna cu ruah surnak ding caah thla kan cam lai caah kan lawi tikah ruah a sur lai caah van i khuh ding caah hi plastic hi kai ken a ti in ti. Le cucu ka nunnak in thazaang kai lak tawnmi si. Thla kan camnak ning kan nun hi a hruai awk si. Thla kan camnak nih kan miphun hi a hruai awk si. Cucaah cun thla kan cam ca hin kan tei hrimhrim la Bawipa cu teinak si. Cu kan kan tei hrimhrim lai kan timi nin kan nun hi hruai ve ko seh ti hi ka duhmi si. Atu ka ti bantukin kan pawngkam kan zoh ahcun a dangdang kan zoh kan lungdonghnak hi na lungdonghnak hi tampi men ko la sihmanhsehlaw Bawipa zoh ko hna sih ti kha chim ka duhmi si. Thla cam ko hna usih ti ka chim ka duhmi si. Cu thla kan cam bantuk te cun cu kan thlacamnak nih cun kan nun hi hruai ve ko seh ti hi nan sinah chim ka duhmi si. CBC USA ah Reverend M, Reverend Thawng Ling Mualhlun hruainak in thlatin te miphun caah thla kan cam. Hruainak in thla kan cam. Pastor Pathian mi hman tampi thlatin te thla kan cam. A dang Khrihfabu kong van chim ahcun chim ding a va tam lo. Keimah ka Khrihfabu hi zarhpini Pathian ni tinte kan ram dothlennak le teinak ca hin thla kan cam i zarhtinte nubu thlacamnak zong ah hin kan ram kan miphun dothlennak ca le kan teinak ding ca thla a cammi kan si. Thla kan cam ko ca hin hi kan dothlennak lamthluan ah hin lung a dongmi kan si sualnak a lo chim ka duhmi si. Hihi keimah pumpak i kan nun i kai tlaih tengmi si. Zei ruangah thla thla ka cam khawh ko ahcun ka lungre a theih la. Thla kan cam khawh ko ahcun zei ruangah thla lungdong in kan um la. Thla kan cam khawh ko ahcun zei ruang thla lungrethei in kan um la ti hi chim ka duhmi si. Cun thla kan cam khawh ko caah hin kan tei hrimhrim ko lai cu kan thlacamnak nih cun kan miphun nun hi kan hruai ko seh. Keimah bantukin a lungdongmi na si ahcun na thlacamnak nih lam in hruai ko seh. Bawipa zoh ko hna si ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Ah Samuel kuat khatnak te kha ka van chim la la Bible cacang ka van rel ka duh nain a chimmi ka chim kha a ṭha deuh tin ka ah ka van chim ko ding si ca khan ka van rel ti duh la lo. Ah vai ah Samuel Samuel kuat khat ah caang khat caang hra caang 14 ka rel ka duhmi sinah a chim ka van chim ko la ka van rel ti duh la lo. Le a zapi in Samuel kuat khatnak kha zapi in ka van chim lai i cu i kan hmuhmi cu Hannah tuanbia te kha si. Le Hannah hi a tuanbia kan zoh tikah Pathian nih nau nei kho lo ding in a nau in a kharpiak a ti. Bible biafang a hman ning cu a kharpiak a ti. Phundang kan chim ahcun nau nei kho lo ding Bawipa nih a nau in a phihpiak mi si ti kha si ko. Sihmanhsehlaw innpa chakthlang nih nau a neih khawh lo caah khan an zawmtaih a ti. A pawng minung hna zong nih khan an nihsawh a ti. Cucu Bawipa sinah nau nei dingin a nau in kharpiak hmanh selaw a nau in phihpiakmi si hmanh selaw nau neih a duh ve caah Bawipa sinah chun he zan he thlacam ti kha a nunnak kan hmuh khawhmi si. Biakinn ah kal tahrat zong in biakinn ah thlacam a ti. Le atu i ka van chimmi caang hran caang hlei nga karlak te kha ka duh tukmi si, a uar zong ka uar tukmi si. A thinlung dihlak in Bawipa sinah a bungh i a ti biakinn ah nau a neih khawhnak ding caah cun Bawipa sinah thlacam ciammam i a ti. Cui tlangbawi Eli nih a thlacamnak cu a hmuh i ti. Eli nih zuri mi bak ah a rel. Na zurit cu ngol cang, zei can tiang cu zurit in na um ko lai. Ti tiang kha amah tlangbawi Eli bang Bawipa sin i thla a thinlung dihlak in thla van cam tik a thinlung dihlak bung in thla cam tik ahcun Pathian rianṭuantu tlangbawi cu pastor te pastor mithmuh hmanh ah khan zuri mi mithmuh zu a ri ti bak khan a ruahmi si. Sihmanhsehlaw Hannah nih timi cu zu ka rit si lo ee, Bawipa sinah ka thinlung dihlak in ka bung i thla ka cam dakaw si cu a ti. Na halmi cu Bawipa nih in theihpiak seh, in pe ko seh a ti. Tuni tu caan i kan Baibal biakam hlun ah milian ngan tiah kan ruahmi Samuel kha Hannah kha fapa te Bawipa nih a peknak kha kan hmuh khawhmi si. Kha a thlacamnak in fapa rosung taktak, fapa lianngan taktak Samuel kha Bawipa nih a pekmi kha si ti kha kan hmuh khawhmi si. Dawtmi u le nau hna, tuni tu caan kan lungdong kan timi thlacam ding tluk in thla kan cam rih lo caah a si. Atu kha miphun ca thla ka cam ko, hi tluk thla ka cam kan ti ko bu khatnak let in thla a cam rih dingmi kan si. Thla kan cam tikah atu Hannah bantuk hin hi kan dothlennak caah hi teinak kan hmuhnak ding caah le kan miphun ah kan Kawlrampi ah zauk phung a lennak ṭhannak ding caah cun kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak mi nih a hrut hlah maw mi nih zu a ri hlah maw ti awk tlak in Bawipa sin bak ah hin thla a cammi nih thla cam rih ko hna usih. Tuni tu caan kan lungdong kan timi hi thlacam ding tluk in dakaw kan cam lo ca si ko cu. Hi nakin thla a cammi miphun si ko usih. Kei Pathian rianṭuantu ka si. Keimah ka dirhmun cu hi ral hi dothlennak kan teinak cu Bawipa si thlacamnak in kan tei la ti kha si ko. Thla a cammi miphun si ko hna sih. Thlacamnak in kan tei lai. Kan thlacamnak nih kan nun hruai ko seh ti te kha van chim ka duh. Thla kan cam thla na cam khawh ko ahcun zei ruang thla lungdong in na um lai. Thla kan cam khawh ko ahcun zei ruang thla lungrethei in kan um lai ti kha kan miphun sinah tawi te ka van chim khawhmi siseh ka chim khawhmi cungah Bawipa nih kan miphun siseh kan ralkap hna cung Bawipa nih thangṭhat kan pek piak ko seh. Amen. Kut kan beng hna lai. Si kan lawm tuk. Kan nih zumtu mi kan si tikah ka hin kan siapa van chimmi thlacamnak kha biapi tuk. Dothlennak kan tuah zong ah hin Pathian he ai pehtlai ṭhiamṭhiam mi si i kan pa Reverend James Biak Peng na zumh awk tlak si a biapitnak chim. Ka hin sia hei nih thlacamnak kong van chim. Tuzan hi a biapi taktak kan pa le pastor te an si i dothlennak ah hin zumhnak lei kaltak i vawlei lei cuanh lawng he ti ral doh timi kha teinak hmuhnak ding har ngai ve mi kha si. Bible ca chung zong ral domi tampi kan hmuh i hrampi teinak pe taktak tu cu Pathian si peng i cu Pathian he cu kan i connect ning kha rak biapi tak mi kha si. Tuzan he kan pale nih Pathian bia a che khan bak kan bia van kan ruah mi hi a sunglawi taktak i Pathian kan ca herh ti la ti caah tu bantuk Pathian bia in a caan kan van laknak hi si ti kha kan thinlung um selaw kan zapi tein zumhtlak sinnak le Pathian sin thlacamnak in dothlennak hi thazaang chuah chin chin dingin kan van in sawm ṭhan hna i tuzaan i phaisa thawhtu tete nan cung kan i lawm tuk. Kan farnu chinchin nih van update ta selaw cu khawh cun hla fung khat in van kan piak lai i cun a dot hnihnak biaruahnak lei kan van kal ṭhan lai. Cin update ding le hlasa ding kan van in sawm. Ngei tla law na aw ṭha ma. Hello hello. Ṭha ṭha. Ka aw ra maw ka aw van i thuat pah le kan chia da ka van rem. A ṭha a ṭha ko rua. Oh, a ṭha cang ma. Ṭha ṭha ṭha. Siseh keimah le aw thuat pah lengmang i update ka rak tuah lai. Hmaisabik ah Australia lei in ka rak thawk lai. Australia lei update tlang taktak mi kan rak ngei i Melbourne nichuah lei Khrihfabu min langhter a duh lomi nih dollar tingkhat an rak pek. Kan hnu lei ah dollar tingkhat a pe cangmi an si. Tutan an pekmi he cun dollar tinghnih an pek i annih hi an pek paoh ah min langhter a duh lomi Khrihfabu an si. Ahcun pumpak in a pemi ka rak langhter rih lai. Pu Cung Hup Lian 250, Pu Chim Lian Thang 200, Pi Ngun Pen 400, Pi Thla Iang 500, Pu Bawi Lian 500. Hihi Australia lei i update tlangpi kan ngeimi pawl an si. Ahcun tuzan tlangau chungah rak lutmi Sanzi 50, Robert Mang 50, cun Ceu Mawi 50 dollar 100 an rak rawn i 50 veve saya biak peng kan in dirkam tinak ah tiah ca an rak ṭial chih. Cun Mong U nih dollar 100 CNA dirkamnak caah tiah kut a rak samh. Lunglawmhnak zapei thang taktak in beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte Bawipa nih a le zan thluachuah in pe chin ko hna seh. Lunglawmhnak tampi kan nei. Atu hi hla ka rak peh lai i ka hin Reverend James Biak Peng nih a rak ṭialmi ka pu Peng nih a rak ṭialmi Lairam cu Pathian laksawng a si timi ka rak sak lai. Israel miphun cu Kanaan ram phan dingah kum 40 ral an tuk. Nunnak tampi a liam. Cu chap ah cu ram cu ram har le ram car si. Bawipa pekmi ram an ti, an zohkhenh i an sersiam. Kan lennak Lairam hi ram har le ram ṭhalo, saram tlawnnak tiin tampi kan lung a daw. Siseh Lairam te cu thisen luan hau loin Bawipa pekmi ram a si. Kan zohkhenh kan ser siam lai. Lairam cu Pathian laksawng a sunglawi khun e. An chim tawn Kanaan ram dawh te ko a hluan e. Ram har ram car tiin hawi dawt lungdong hlah u. Bawipa lennak ram a si, Khrihfami kan ram a si. Laimi Khrihfa hna hi kan lennak Lairam hi kan ram si hlah sehlaw zeitluk lungfah si hnga. Thisen nunnak pek in kum zeizat ko hen dah Lairam hmun le hma kawl in mitthli he thla kan cam hna. Lairam cu Pathian laksawng a sunglawi khun e. An chim tawn Kanaan ram dawh te ko a hluan e. Ram har ram car tiin hawi dawt lungdong hlah u. Bawipa le. Kanan ram har dihmi Israel miphun nih an sersiam khuaihliti cawhnuk luannak a caan a harmi kan ram te kan sersiam ve ahcun cawhnuk khuaiti luannak ram vanram he te ah cang lai. Lairam cu Pathian laksawng a sunglawi khun ee. An chim tawn kanan ram dawh te ko a luan ee. Ram har ram car ti hoi dawt lungdong hlah u. Bawipa lennak ram a si, Khrihfami kan ram a si. Ka lawm. Atu kan i lawm tuk. Tu kan van update mi ah khan anau chin na hla kha kan van comment te lai cu na phua tu kan ka ka pa van kan thut pi tlawmpal te bi hal lang zong van tuat te la mu. Atu update kha Khrihfabu Australia lei update pi kha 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 tuan deuh ting khat an pek cang tu tana ting khat an van pek than. Ting hnih Australia dollar ting hnih cu a ropui taktak i an cungah kan i lawm taktak. Cu nih a van langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun an pastor te vialte cun an Khrihfabu hruaitu vialte le members vialte hi miphun an dawt bak ti kha a fiangmi si. I cucu kan i lawmh taktak mi si. Cuti bantuk cun Khrihfabu hruaitu vialte nih hin thinlung pu silaw hi kan dohthlennak hi chaw le va lei in cu kan i todelh taktak hnga. Ralkap zong a thong kan ngei ko i hi nakin a let tam tuk kan ṭhawng hnga ti khi van i zoh chih ding a ṭha ngaingai tiah ka ruah i cucu van comment ta ka duh i kan i lawm taktak si, kan i lawm taktak si. Khrihfabu dang cio zong nih hiti bantuk hin thazaang kan chuahpi rih ti zong khi van in sawm ṭhan hna kan duh. Cun Australia lei i sinem rianṭuantu kan pa le kan u le vialte zong an i zuamnak, nan i zuamnak si, kan i lawm taktak ti kha van update kan duh i tuzan ah pumpak kan chawva petu vialte nan dihlak cung an lawm hringhran. Bawipa thluachuah ang pe hna seh. Atu nai hla kan van ngaihmi kha van i tan pah ko sile te nau cin kan a phuahtu hi ka pa Reverend James Biak Peng si i minute 2 3 te amah hi kan van kom ta la. Ka pa kha kha zeitik kum in na phuahmi te si? Ah, a kum kon cing ti lo e. A sau ngai cang. A hrawnghrang, a hrawnghrang na van chim kho maw? Voi hrawng salai. 1997 hrawng hrang, 95 le 97 kal Eh. hrawng hrang salai te cu. Si si oh ka kha kan 2000 van hlan deuh ka cu si ko. Si a ho ni me rak sak cu, ho thla rak sam sa cem tu? Vaya gospel team ah khan khi ni hlei chung te nih an rak sak cun Bill Sung nih an sak i Bill Sung nih khan vaya khan a chuah rua te ka ruat. Eh sala Zung Yang, Zung Yang. Bill Sung nih khan state show ah a rak sak khi Lai Lai tho ah maw. Mah kha an rak khi record sawsawh an record i Facebook an rak thlah. Nan recording tak a lutu cu Zung Yang rak si. Cun hikan ka fanu Cin Cin ka tu. Ce. Ka tunu Cin Cin hin han pauhter ngai te. Amah Ce. nih sak ṭhan ti kan mu. A bia kha van ngaih le ti a bia kha a bia kha a ril taktak nu zo hlan ta sul a bia kha thuk i kha kha zei feeling na van put lio te thlama kha hla kha chuah timi kha minute 2 te van kan share ta lo. A chu kho cun Lairam ka zam tak lai lo timi zong kha nangmah phuahmi thiam sin ka thei le kha zong kha na thut lio lo lo ka ko ka na thut lo caan la hi ka cin cin lai la chim ton le zam tak lo timi kha pum silo thinlung in khoi ka kan phak po kan ram chai kan i tho chiau kha ma ka so du mi kha city sele kha atu na hla kong he pe tai minute 3 hrawng cham van la lo na message tak tak pe ri lo in kha kha hi hla tu na cin cin na sak mi kha zei bantuk feeling na rak put cha khin da Chin mipi hna sini zei ka tila message na van pek duh nak thinlung a chuah lio in na phuah mi thla si timi le Lairam kan zam tak lai lo timi na hla chuahnak miphun a rak daw bak mi na sinak kha tampi a langhter le na hla tete nih hin mah hi ka van in request ta. Ka fapa ka lawm bak. Ka lawm tuk. Chin Chin cung zongah ka lawm. Amah nih a sin sak ai hin keimah lila hmanh nih hin ka voi ah si ka ki zi ka fi ka feeling khi tampi ṭhawnnak a ka pek ṭhan lila ka lawm. I mi hi zeidah a si ti ahcun khi ka feel taktak mi si mi hi. Cucun kan Lairam hi a ram hi khi a har tuk. Tlangsang cho hi lo thlawh le ti phorh in kan har tuk i ruah tikah cun lung a dong ngai te. Si. Zamtak phu cu si ve reng cu. Asinain Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah hin an tuanbia taktak cu zoh tikah Sodom le Gomorrah kha ram ṭha rak si. Sihmanhsehlaw Abraham nih a thimmi ram hi ram ṭhalo rak si. Kha bantuk khin an um tikah atu Kanaan ram timi hi ram ṭha rak si lo. Ramchia, ramchia hru te rak si ko. Thetse ram khi a si. Sihmanhsehlaw kha ram kha anmah Israel mi hna nih khan an ram kha an dawt. An sersiam thetse nak an khor an khor le a tang ah khan tampi khi non kha an rak chiah ruang le an ram an sersiam ruangah cawhnuk luannak quality luannak mitsur borbor hna ṭhatnak hmun ah a rak cannak cu anmah nih an sersiam ruangah an si. Cucaah cun kan ram kan sersiam ahcun quality le cawhnuk luannak ram ah hin kan sersiam khawh tuk ram he te si. Atu zong ka ngamh tuk ko cu. Kan ram hi luatnak um selaw na tini zong khan ka hawipa he Kawlram kan tlung lai Lairam ca Lairam kan ser lai te rang ka hawipa nih ti cu mu. Ka ṭih tuk lai ka tlaih lai ka ti ka au lengmang he ka ti tu kha. I Lairam ser na ding ca hin a hme tuk i a fawi tuk ding ka si. Tiin kan hmuh i mah cun Israel mi hmanh nih kha tluk ram ṭha ram harpi an ser khawh a si cun hi tluk ram hme te hi cu kan ser khawh tuk ko lai ee nan lungdong hlah u law tiin khi phuahmi ka si tampi ka lawm. Si a ṭha tu kum tam tuk a liam cang i atu kan dirhmun he van cuanh zong ah hin a nan rak advance taktak ti khi a van lang le miphun dawtnak thlaici nan rak tuh kan ti ko lai cu hi hla van ngaih van sak ah hin tampi kha chungah khan khi amuru te khi van hmuh khawh khi si atu kan ram van buai tikah tlang au ah he tiah van mipi sinah he tiah ram dawtnak kong nan van aupi ṭhan ṭhiamṭhiam i kan i lawm kan pale zong Pathian nih an hman rih hna nan dam chungah teinak zong kan hmu ko la ti kha ruatsannak van chim ṭhan ka duh le siselaw bia van pe ko sila ti bia van pe ṭhan selaw biahalnak lei kal liam loin cun van in request duh deuh mi hna ka neih mi cu atu Australia lei update pi kan van theih bantuk khan Khrihfabu hi tukum hi tuk cio cu van si ṭhan lai i Khrihfabu le a khua lo hin cun kan dothlennak hi kal kho ngaingai ding khi kan si lo theih cia khi si ko i Khrihfabu hruaitu lu ban nan si tik hna hin Khrihfabu cio zong hin zeitluk dah thazaang chuah kan herh timi leikap zong a si ah nanmah Khrihfabu dirhmun tete zong khi van langhter chih khawh pah mi hna um si ahcun cu ti lei hoih deuh zong cun zeimawzat rak kan share pah kho lo khi cu ka duh ngai le nanmah message van pe ding in kan ka pa ka van in sawm ṭhan. Siseh, na van chimmi chungin Lairam kan zamtak lai lo timi kha i voi ah khan ka rak chim bal interview in ka tuah i mu. Eh, political and religious voice timi ma si kha mah nih khan interview in ka tuah i mah ah khan ka rak chim bal i online ah um cia lai. YouTube zong um men lai dah ka zumh i cun keimah ka Facebook zong um i mah kha rak ngai te u law. Siseh, atu i rian bia van peh ding i ka duhmi cu atu i zumh awk tlak ti sinak le cun atu na van ka halmi he pehtlai tein chim ka duhmi cu si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha voikhat cu uh, Farasi mi hna nih an ra i ngun tangka kha an i ken i kha chawva hi Caesar sin maw kan pek lai Pathian sin dah kan dah kan pek lai timi khan rak hal. An rak hal tikah khan Jesuh Khrih nih a lehmi hna um te cu van chim ka duh. A lehmi hna cu khui ngun tangka rak pu tuah u a ti. A ti mi mah tikah an hun put tikah a timi cu Caesar mui maw a cuang Pathian mui dah a cuang thin takah Caesar mui a cuang ee an ti. Caesar ta cu Caesar pe ko law Pathian ta cu Pathian pe ko a timi Bible nih a chimmi zumhnak idea te kha a theology kan ti lai maw khi a duhnak te kha tawi tein van chim ka duh. Nihin ni ah hin cheuhra cheukhat cu Pathian ta a si. Zakhat ah fanghra fanghra fangkhat te kha a kan hal i cucu Pathian ta ti khi si ko. Bawi Jesuh Khrih lungput ah hin Khrihfami kan si paohpaoh ahcun Caesar ta kha Caesar pe ko a timi hi kan kanmah zuat dirhmun le ram thumnak ram ṭha dirhmun a tliang tuk. Cucu a si tiah cun tax kan nei. Ahopaoh nih tax man an pek, inn tax an pek, cunin anmah minung khi tax an pek federal ve tax maw? Mah cunin ti mei ti man kan pek, mei man kan pek, cu pek lo ahcun thongthlak bak a si ko. Si. Ini ni ah hin cu bantuk cunin Bawi Jesuh Khrih nih hin cozah timi hi a doh lo. Cozah nih pek ti ding paoh cu pek ding a si ko timi kha a langhter. Cu he pehtlai in kannih cu Chinmi kan si i Chin ram nih i kan ram caah pek ding an timi atu ah an kan timi paohpaoh hi kannih nih kan pek awk ve khi a si. I cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih lungput ah a chiahmi cu cheuhra cheukhat pek lo ahcun Pathian chaw kha kan fir si ko. Kan ta si lo. Kan pek lo ahcun kan fir si ko. Cu ve bantuk cun zuat ai hin kan pek hngami mi ṭhek kan pek lo cun thongthlak bak si ko, fir bak kan si ko. Cu ve bantuk cun atu ah kan Chin ram dothlennak ding caah pek ding kan ṭuanvo simi kan pek lo ahcun kan fir bak a si. Chinmi sinak khi kan tlamtling lo. Atu a sit kan si lo. Mi tlamtling kan si lo. Zumh awk a tlak lomi kan si timi kha a lang ko. Cucaah cun Chinmi paohpaoh nih kan Chinmi sinak kan miphun sinak ṭhek kha Chin nan khap ti mu si mah nih khan khuaidan kan pek mi pumpak thawh ding maw? Zan hi maka thawh kha zeitik man ka tlolh bal bak lo. Cucaah cun ka ṭhek a si ka ti. Ka pek lo cun ka fir bak si ti ka ruat. Ka tlolh bal bak lo an ra ka pek zungzal ko. Cu ve bantuk cun in maka kha khi Chin lung ah Chinland Council ti mas cu. Si. Chinland Council pi nih hin ṭhek in kan tuah ding si ti ka zumh. Kal hmuh ding ah maw? Kan cozah pi an si, kan miphun pi an si. Khati khan atu Israel mi hna zong nih khan an miphun an ram an miphun hna paoh cu kha bantuk khan in an hal ve ko hna cu. Si. Hi kan Judah kan um i kan miphun kan hawi le pawl atu Spain hna pawl khi kan mah kan ram Spain ca thawh a hau an ti lengmang ve ko cu. I cu bantuk cun kan ram caah ṭuanvo kan ngeihmi ṭhek kan pek lo kan fir bak a si timi theology a an Bawi Jesuh Khrih i chimmi bia lak tikah Caesar ta cu Caesar pe ko timi cu kan ram an ram uktu si cang maw? Nihin ah kan ram i Caesar nih a kan ti tikah kan Chin ram mi Chinland Council nih ṭuanvo an kan pekmi kan pek lo cun fir bak a si ti hi ralṭha tein ka chim ngam. Online si thei dih hna seh, kan miphun nih thei dih hna seh, kan pek lo bak cun kan fir bak a si. Kan miphun hi zumh awk a tlak lomi miphun sinak a tlam a tling lomi kan si ti ka thei si. Cucaah cun miphun sinak a tlam a tlingmi zumh awk a tlakmi kan si sin tangka tampi a chuah ding bak hi si ko tiin keimah ka dirhmun cu si. I na ka hal duhmi le khi na ka chimter duhmi si hnga dik maw? Cun kanmah kan Khrihfabu kong dirhmun tlawmpal te chim ka duh. I kan Khrihfabu kan tlawm kan liam timi caan ve khan kan tlawm ngai te cu. Sihmanhsehlaw inn in cun inn 60 hrawng kan si lio si rua ka ti, 70 hrawng kan si lio si rua ka ti. Kha vanlawng kahnak he an ti ciammam i kan nan thawh ciammam i keimah zong kha ka phaisa ngeih lo lak tle sinain thongleng bak kha Tho ding an ti ka thawh ve ko. Vanlawng kahnak ca bak ah kan Khrihfabu kan khua pa America um in Laimi kanmah nih hin ko ting kan bak kan thawh khawh cu. Pakhat. Macunin kai atu CBCUSA nih phaisa million cu kha bang an rak buaipi mi ah hin kha ka cun cawk a hau cang ka cun phaisa kuat a hau kan phaisa nih a zawh lo an ti kan Khrihfabu nih phaisa kan cawi u an ti Khrihfabu fate ka san ting khat bak kan coih hna kan chuah ko Cucaah cun kan miphun ca kan duty si kan ṭawan si an ti E mah khan kan i an hon kan cham khawh ṭhan nu pi khan kan cham mu. In hin ni zong hin sihmanhsehlaw atu hi kan Khrihfabu hi zei dirhmun ah kan dir tiah cun arzuan ah an kan kaltak susi tuan ah an kan kaltak tlawm te lawng kan tang cang. Pastor pahnih kan si i kan Khrihfabu hi atu zong harnak kan ton cuahmah lio si. Kan biakinn an rawp update hna kan tuah tikah khan khuatan kan pekmi ning in 5% kha CC dirkamnak ding ca tiah an kan pek cu mu. Cuang cu khi kan phaisa rim kha um ti lo i cunin kan Khrihfabu chungin inn hlei riat hrawnghrang si tukum ah hin baya bu dang ah kal si loin arzuatnak an kal le mana pawl kha Khrihfabu an va derh ve cang caah kan Khrihfabu an pe ti lo i hai ti bantuk pawl kha ong si tikah kan hong zor phut i kan budget ding kan kal kho ti lo i ka tu kha cu kan duh zong ah kan tuah kho lo i kan duh lo zong ah khan kan dirhmun kha tuah kho lo i dirhmun kan kan dir ka hau caan cu um ve ko. Asinain kan thinlung chung i ummi cu ACCC Khrihfabu thinlung chung ummi cu kan cha chairman zong nih tilen zeitin kan thawh ning sing ha ti ti lengmang budget control nih kan zoh ko ka ti lengmang i maca cun kan miphun kan ram ca kan pek lo cun kei cu fir a si pakhat kan miphun kan ram caah ṭha te kan pek lo cun zumh awk a tlak lomi miphun kan si keimah pumpak kha maw cuacun zumh awk tlak tein ṭha tein kan um si khan cun kan miphun kan ralkap ca hin tampi a chuah ding a si ko i Khrihfabu phaisa cucu thawh hmanh a hau lai lo pumpak cio te kan check nih hin kan rampi hi a leh thal dih ko lai dothlennak zong teinak a pek ding khi si ko sihmanhsehlaw Jesuh nih Sizal ta cu sizal pe u, Pathian ta cu Pathian pe u tiah a timi chungah sizal ta zong kan pe lo, Pathian ta kan pe lo, zumh awk a tlak lomi mifir miphun kan si ruangah khan hiti nengnung ping kan ummi zumh awk kan rak tlak lo rengreng ca khan a si ko rua ti hi na ka halmi chungin phun tubawn mas ko selaw chim ka duh mi tu si tampi ka lawm. Si a ṭha tuk kupang na lawm tuk. Pek hrimhrim kan hau ve timi kha cu uh, na mi se sakhan a lang bak mi si. Cu vanlawng kahnak hrawnghrang rak uh, hrih hawh lio rak i kholh lio hrawng i tingkhat kan pek na ti cu nan ṭhawng taktak. Cu le cu nan members zeizat hrawng ti nan rak si hnga? Mah lio kha zali kan tling maw tling lo dik zat thum le sawm hrawng a si rua ka ti. Member zat thum le zali karit dollar ting khat cu a tam taktak na ṭhawng bak. A langhter mi cu si a langmi cu ka khan miphun daw bak mi pastor te nan um hruaitu church chairman te hna Khrihfa upa le member zong miphun an dawt dih ve caah kha tluk khan nan rak ṭhawng ti kha a langhter mi ka si. Kan i lawm tuk si kum thar kan van thok i tu zong hi Khrihfabu bakin heh tiah cawl i a bu bu bak i tlangau zong kha kan van peh te la le nanmah cio zong caan i van in phak te ko hna lai le kha kha kan i zuam rih hna cu hau te ko lai ti kha van peh pah ka van duh i ka han si hai sin a van kal ve sulaw atu i ka pa nih van chimmi ka van halmi hoih deuh khan Khrihfabu thazaang kan chuah a biapitnak kong tete le nanmah Khrihfabu kong zong cu ticun kan rak cawlcang ve timi tete hna chim ruah na van kan share duhmi hna um si zong ah kha ka van telh chih pah ve te ko law nangmah sin upatnak cang kan van in pek ṭhan. Ka van i lawm. Se kan Khrihfabu kong kha ka van kal colh lai i tuan deuh hmanh khan van chim ding sinain tu ka min khan nan van ka hmuh bantukin ram hei cin ka si. Kei ka Khrihfabu Seattle Chin Baptist Church ti si Western lei khin ummi ka si. Western lei Canada ramri ah ummi kan si ti te kha van chim ka duh. Atu member hi atu Reverend James Biakpeng nih ti bantuk khan chukcho kal kha a tam ngai lengmang i a tlangpi in member he 160 hrawnghrang ah khin kan um cute cu kan si ai in kan cun 30 30 le 40 karlak te khin a ummi kha kan si ti kha van chim ka duh. Cun Bawipa nih kan Khrihfabu hi a zaangfah i thluachuah i kan Khrihfabu cungin bia chim. Kan Khrihfabu kan dirh ka in sin keimah pastor ka ṭuan thawk in ram ṭhat lio pi ah khan kan nih zeiti si khom zong ah tiin CNF CNA cu Khrihfabu nih kan miphun le Khrihfabu nih kan dirkamh hna ding si tiin 500 kha kum tinte UCCF ca khin a pe pengmi kan si. Atu dothlennak dothlennak he khan kan pe ter lo kha cu punghman te kan kal piak le a herh kha cu a herh ning tu dothlennak tu ah khan cun kan pek ti kha van chim ka duh mi si. La Bawipa sun Bawipa sunparnak ca siseh law atu Reverend Biak Peng ti bantuk khan Khrihfabu dang nih thazaang nan van laknak ding ca khan chim pakhat ka duh mi cu Kannih hi dothlennak ca i rat thawh bur lio ah khan hi Khrihfabu za 200 a tling lomi nih khan tingkhat le 30,000 dengmang kan rat thawh. La kha vialte tangka kha zeitin thlan thawh timi hi atu tiang zong kai fiang mi kai fian mi si lo. La aho la zeitin thlei zat zat hi kan Khrihfabu min a chuah khawh hnga ti kha vai ah atu tiang ka ruahnak nih phan lo cucu Bawipa Bawipa se kan miphun Bawipa nih thluachuah ko ti te tu kha ka van chim khawh mi siseh la hmailei hmailei kong tu cu vai ah kan dirhmun kha ai thleng kho lengmang mi si sihmanhsehlaw ram le miphun caah cun ṭuanvo kan nei ti kha Khrihfabu i ai ruatmi kan si ai ruatmi kan si. Hmailei zongah Bawipa nih pehzulh khawhnak thluachuah kan pe ko seh, pehzulh khawhnak ding caan lam kan hruai ko seh. Cun Khrihfabu dangdang zong kha khate kha thazaang peknak le forhfialnak bantuk tein van chim ka duh. Siseh, cuti cun a donghnak bik i miphun sinah van i hrawm ṭhan ding i ka duhmi cu voi kha si ko. Noah buanchukcho kong te kha si. Genesis 6, 7, 8 chung ta te kha a si lai i Bible cacang zong kha atu ka ti bantuk khan ka van rel lem ti la lo. Van relnak cha khan cun ka rel dingmi ka chim in ka van chim chih te ko lai. Biahmai biahmai ṭhi bantuk i ka ruahmi cu nai hrawng i keimah ruah i ka ruah ngaimi a si. Kan vawlei siah kan pawngkam siah kan Facebook a va si zong ah khin a buai taktak. Buai ding lawng te bak pei ra si ka ti. La buai ding he a rat tam tuk. Kan buai seh hei ti ah khin cun buai ding lawng te buai lo ding tiang zong khi va buai dih ding khin va buai dih ding phun khin kan um. La zeitluk in thlah vai kan buai ti ah hin Karin leng kong tiang zong ah hin kanmah Laimi tampi he tiah kan hei buai ko. Atu i Iran kong zong ah hin he tiah kan hei buai. Venezuela president tlaihnak kong tiang zong ah cutin si cutin hei ti hrawnghrang. Atu NATO le UN ralkap hei ti kan hei buai tuk la. Cucu ka hei chim cu buai ding hi a tam ko. Kan buai se te cun buai ding lawngte kanmah le kanmah buai ding hmanh philh ding tiang khin buai ding lawngte bak a si. A kan mawh lo cu teh hawi buai cio mi cu teh kan buai ko ko ne la kan hei ti la maw? Cun kan buai ko se tiah hin cun Messi le Cristiano Ronaldo ah ho thiam deuh ti hmanh amah amah thiam deuh ti khin buai len awk tiang ding khi va si. Buai ding lawng te buai ding lawng te sihmanhsehlaw nan sinah Bawipa min tein forhfial kan duhmi hna cu kan miphun hi kan dothlennak ca te hin a buai pengmi si ko hna usih ti te he Bawipa min tein kan sawm hna. Kan buainak ding kan miphun zawn te ah hin buai ko hna sih. Kan miphun nih midang nih an kan buaipi la lo, nangmah le keimah a buaitu ding kan si. Kan miphun caah hin buai ko hna sih ti te kha biahmaiṭhi bantuk tein van chim ka duh. Cun Cathiang lei ah van luh ahcun hihi mi miphun ca le kan dothlennak ca thluachuah a si hmanh maw ti kha chim ka duhmi si. Noah kong ka si ko. Vawlei hi sualnak in a khat i vawlei mi an sual tuk, a thurhhnawmh tuk caah Pathian nih vawlei hi ka ṭawl lai tiah a ti i kha lio ah Noah lawnglawng, Noah le a chungkhar lawnglawng kha Bawipa lung a tongmi an si caah Noah kha Pathian nih a chawnh i vawlei hi ka ṭawl la zei ruang an sual tuk a thurhnawm tuk cang. Cacun nangmah le na chungkhar hi kan khamh lai. Cacun lawng ser law a ti le ah Bawipa nih Noah kha lawng a serter. Bible caning te ahcun tlingtlang ti le lawng ser kha ot colh ko Noah kha Bible ca van zoh ah kha ca fiang ngai. Bawipa bia bia an i ruah cang ka khan lawng khi sangphalawng ser kha tang cungah Bawipa bia ningin ser kha a ot colh. Le hi kaan chim ka duhmi cu Noah le a chungkhar khamh kha tilian in buanchukcho chungin nunnak a khamhnak ding ca khan Noah kha lawng sak a fial ko, rian kha Noah kha a pek ko ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Cun Baibal ca kan zoh ahhin Noah hi hi sangpalawng hi ni zeizat thla sak hnga kum zeizat thla sak hnga ti kha van zoh ṭhan ahcun Noah nih sangpalawng a rak sak hi kum 75 bak rak raun ti kha sangpalawng a sak kha aw. Le Noah hi kan Baibal caning ahcun kum 90 le kum 10 kum 9 le kum 50 a nung ti. Cu chungah cun lawng a sak kha kum 75 chung bak dakaw lawng kha a rak ser lawng kha sangpalawng kha a rak ser cu. Le chim duhmi cu kha kha sualnak lakah a thurhnawm tukmi vawlei ah cucu cu vawleipi cu buanchukcho in ti in Bawipa nih ka thenh lai ka ṭawl cang lai ti tikah Noah le a chungkhar kha khamh a duh tik hna ahcun sangphalawng kha serter ko hna. Cu sangphalawng a sertu kha Noah le a chungkhar lila khan si ko ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Tuni tu caan ah hi kan ram dothlennak ah hin kan Kawlram hi tluk a thurhnawm tukmi kan Kawlram uknak cozah ralkap chiahru kan ti ka bawipa chiahru hi tluk a sualmi hi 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 chung i luatnak kan hmuh khawhnak ding ahcun nangmah le keimah rian kan pek i nangmah le keimah kan kan kut kan ke kan ruahnak kan fimnak kan thazaang bakin luatnak cu kan kalpi ding si. Cuahcun kan miphun luatnak ca Noah cu hi sangpalawng a buaipi bantuk kan miphun ca hin a buai komi si ko hna sih, a buaipi mi si ko hna sih ti te hi Bawi Khrih min kan sawm hna. Noah zong cu ka bia ka van kir ṭhan kum 75 bak dakaw a chungkhar luatnak ding caah le kha buanchukcho chungin luatnak a hmuh nak ding caah kha vawlei sualnak le a thurhnawm tukmi sinak luatnak a hmuhnak ding caah sangphalawng kha Bawipa nih a rat sak ko. Tuni tu caan ah Bawipa nih nangmah le keimah cu Bawipa nih an kan khamh. Bawipa nih teitu dirhmun thluachuah an kan pek cang. An kan khamh fawn cang. Nangmah le keimah kan rian cu cu kan teinak ding caah le cu khamhnak ding caah kan kalnak ding cu cu teinak lamthluan ahcun cu sangphalawngpi cu a sertu ding cu nangmah le keimah nangmah le kanmah Laimi kan si nang Laimi Khrihfabu hna hi kan si ko ti te hi chim ka duh caah cun kan lungdong hlah seh kan lungdong hlah seh cuticun Bawipa nih an kan kamh bantukin teinak cu kanmah ta a si. Ka chim lengmang nikum tlang aunak zong ka chim. Minung kan si ca tu hin thaizing kip tu kong hi kan chim lo. Teinak cu Bawipa nih kan pek cang. Cu teinak cu thai minung kan si ca tu ah kan thei lo le a theitu cu Bawipa si. Bawipa nih kan khamh cang. Bawipa nih teinak kan pek cang. Cu teinak cu ani kan theih lo ca si. Cu ni cu thaizing kip tu zong a si kho hinak zong a rau kho ti te kha chim ka duh siseh Noah nih sangpalawng a sak ah khan kum 75 dakaw a rat lo cu cu a chungkhar luatnak ding ca le mi an sinak ding ca khan ti te kha chim ka duh i sangpalawng sa tu hi cu nangmah le keimah si ko sih kan buainak te hin a buaimi si ko hna sih cu a buai cu kan buainak ah cu ai lawmmi si ko hna sih ti te kha a donghnak mi rak chim khawhmi si sela ka chim khawhmi bia le hla cungah Bawipa nih kan miphun ca kan dothlennak ca hin thaw kan chuah ko seh. Cun Khrihfabu dihlak Khrihfabu dihlak hi dothlennak Khrihfabu kan rian a si timi thinlung hi zakhat ah zakhat nan neih bantukin pehzulh ko hna si kalpi ko hna si ti te kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Kan i lawm tuk, kut beng rih usih. Sia hi bia ka uar tuk mi. Kanmah kong a buai ko si ti kha. Ah, si. Minung hi si sahrim kan mah Laimi zong hi si thil dang ah kan buai thil dang kan buainak kong kha tampi na chim cang le ti. Mah kong ah buai lo midang kong buai hi A poi taktak mi kha si mah kong khi tlolh khi fawi te le tu lio kan i buaipi bik ding mi zong hi a si kan dohthlennak hi kan ram buai hlah selaw hi tluk zong hin kan buai hnga lo cu mu atu kan i buaipi mi vialte zong nih hin hi biatana he zong hin kan i pehtlai hnga lo kan ram a buai caah hin zeizong vialte he van i chap mi khi si kanmah kong i puai kanmah tuah dingmi ṭuanvo kha kan ṭuan cio khi a biapi taktak mi si. Ṭha tuk. Kan ka pa kha tuan deuh kan van chimmi Lairam kan zam tak lai lo timi kha kha chung te kha van lu i van hal ta ṭhan kha ka duh. Online ah platform dang ah na chim cang ko nain kha kha cam van lak deuh zong van chim a hauh sual la tuan deuh kha kan van pe lo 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 e. Ramchung um ko zongah ramcai ṭuan bak lomi le ramleng phak zongah ramca heh ti ai zuammi ai um ve ko cu mu. I ramdang va phak ruang Lairam pei kan zam nan zam tak ko cu tiah a ramchung ummi ramca i ai pe lomi nih khin an ti khawh ve. Le ramleng ummi zong nih cun a ke cu ramleng ka pum um nain ka thinlung le kan neih chiat chaw van ramca he ti kai pe ti khawh ka si ve le. Nangmah a phuah tu hrimhrim nih hin van kan hrilhfiah law na phuah ṭhannak te kha a um lai i nangmah zong nih cun ramleng na um buin hi tluk hin ka duty ka ṭauan ka ṭuanvo zeihmanh ka absent ve lo ka pek peng na ti cu mu le hi tluk hin nangmah zong cu nei pe ṭhiamṭhiam le kha zawn te kha van kan share law nangmah nih kha na hla he pehtlai zong in na chim duhmi na feeling i na rak phuahmi le mipi chin zongah ramleng phanmi mipi hna sinah thazaang pek duh na sawmnak kha kha zawn te kha van in request duh ta mi si. Siseh ka lawm. Mah hla kong hi in thu ka tuah le zongah khan tampi cu ka chim cang i ka rak phuah lio i hin kan Lairam ah inn ka dang ah a kalmi hi tampi an um rih lo. Malaysia hrawnghrang tiang lawng kha a si rih. I asinain an kal cuahmah i kan Laitlang ah minung tam tlawm te lawng kan hung um lio caan kha a hung si. Hruaitu kan ngeih lo cio caan kha a si. Mah lio ah pakhatnak ka van chim ka duhmi cu kan Lairam hi ram har a si ti zau in chuahtak dih kha cu ka siang lo. Makhat a tel hrimhrim. Mifim paohpaoh nih kaltak, zamtak i mi chambau le catang ngei lo le sifak deuh pawl umnak ram ding ahcun kan Lairam ka siang lo tiah ke ka thinlung khan um caah khan mah kha ka phuah chihmi cu si a tel thiamthiam ko ti tinak maw. Asinain ramdang ah kal lo ding timi hi cu ka thinlung um fawn lo. Zeicahtiah cun Israel mi hna zong kha ramdang in an ram an ser lo ahcun a ram chung in zeitin an kho lo. Atu Israel mi zong Israel mi hna pawl zong hi anmah ram tein an tuah khawhmi a rak tlawm tuk cu an tuanbia zoh tikah maw ram kip in dakaw an bawmh hna i atu ziat te hna nih an bawmh hna ruang an ṭhawn ko cu ve ah i cu bantuk cun in atu zong ah hin ramdang mi um hlah usih law atu dothlennak zong hei tiang a kal kho ti ai lo. Mah cun ramdang mi kan kalmi hi khatalei kam in Pathian plan, God plan kan ti lai ti Pathian plan kha a si ko. Kan kal hi a herh. Ana tein ramdang kan kal ti zau in kan Lairam khi zei rel lo in ramdang in Lairam ser ding kha kan ṭuanvo a simi kha biapi an chia lo in kanmah duhning le nuamhnak rumro kan kal a si kan cun kha kha cu Lairam zamtak ṭhiamṭhiam kha a si ko timi ang kha nan tlian ko na bu ah mu. Hi an ka hal chih dingmi zei a si ti ahcun zei ruangah dah nangmah zuat ah na rat timi ya Lairam kan zamtak ai lo tiah na ti i zuat ah na rat kun ti ka si. Main question cu ka si. E tampi ning ti. E mah kong he ka chim. Pathian rianṭuannak hi kanmah duhnak ṭuan ngah lo. Pathian nih auhmi paoh mu. E Hakha kum lio ah lung inn pi khin pastor ṭuan ka duh cu. Na a ngah lo. Hakha ka thar ah Pathian nih a ka chiah ko. Hakha ka thar no pawl hruai na ong di i HB evangelist ah Pathian nih a ka chiah ṭhan ko. Mah ka duh lo ee ka cun Zion ah pastor tuan ka duh te ka thim kho bak lo. Pathian nih a kan chiahnak paoh khan pastor cu ṭuan hau. Mah tikah HBN zungzal pastor ṭuan ka duh ko association zung hin ka ti a ngah fawn lo. I Hakha khuahlun ah senior pastor ah kan in her ang ti. A ka herh lomi tampi lakah a ka herhmi sin ah khin kal ka hau cang cu mu. Hakha khuahlun ah cun kum kua pastor ka ṭuan i atu ah Zuet ah Amerulu ah hin pastor an ngei lo. Hakha khuahlun cun pastor panga kan um. Keimah nakin a chin thiam deuhmi le cathiam deuhmi BD te hna mino tampi mifim tampi an um. Kei hna cu tetan dihmi bantuk khi ka tla. Sihmanhsehlaw mah ah khan Amerulu cun pastor pan hmanh um lo tikah khan rak kan ṭuan piak ko law nga ti tikah Pathian hna a tla i salai cu kal ko seh kal tikah Amarulu thengtheng te hin Pathian nih a ka chiah. Keimah deuh cun ICBC atu i Indianapolis i chat ngat pin ka duh cu. Sinain a ngah lo. Mah ca cun Pathian nih hin a kan thimnak hmun te ah kan ṭuan kha pastor cu a herh. Mah ca cun ziah zuat an kal an ti zuat kal ka tim bak lo. Laitlang hin company zong ser ka tim. Satil tampin zuat ka duh. Sia te hna ka zaleng ka ka foundation ka chiah cu. Ke me he te hna 40 kha men khua ka chiah. Ka plan cu ka kan sa Pathian hin hi ka le a ka kal a ka chiah ta ke adang vialte ka kal ta ke kan Amarillo ah pastor ka tuan. I maka kha keimah nih ka thimmi si loin Pathian nih a ka hruainak kha pastor cu kal a hauh caah khan ka kal si ko timi te kha ka lehnak hna kha si. Si. Si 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 a van fiang tuk. Van pe. Uh, deuh na duh maw ka pa se kha kha Lairam ka zam tak lai lo timi kong he khan cun kha vial khan van tlamtling ko tiah na van ka leh tawk kha a si tlamtling ngai ko. I donghnak le van panh usilaw update kan nei rua lo ti nau cin eh update kan nei ti rua lo tu he sinai pahnih deng ma kan thu i Siselaw ka pa keimah lei cun biahal ding mi tete kha ka vial khan va si ko selaw biafunnak van ngei ko hna usulaw sia hei sinah sia hei nih a siaherhmi te minute pahnih thum in biafunnak bantuk kan van nei ve selaw cu khawh cun ka hin ka pa Reverend James Biak Peng sinah caan kan van pek ṭhan lai i donghnak pitlang kawmnak va ve minute pahnih thum va ve caan van la ṭhan u law cuticun donghnak le van panh ko si caan te sia sin ah caan van pe ṭhan u sih. Siseh ka van i lawm. Uh, miphun dothlennak ah kan ralkap sinah seh uh, nunnak a pe nunnak a liam i tantakmi chungkhar kutke tlamtling lo a pemi kan ralkap nan dihlak nan dihlak keimah pumpak le Khrihfabu tein thla kan i campiak zungzal hna thla kan cam rih ko ti kha uh, van chim ka duhmi si cun atu ka ti bantukin hi kan dothlennak ah minung kan i zoh ahcun kan na lungdonghnak kan lungdonghnak hi a tampi men ko lai. Sihmanhsehlaw thla cammi miphun kan si, Bawipa thimmi miphun kan si. Kan lungdong hlah seh. Vai ah teinak Bawipa nih kan pek hrimhrim ko la ti te kha vai ah chim ka duhmi si. Cun atu kan buai dingmi te ah khan atu na ti bantuk te khan kan miphun le kan ram hi kan dothlennak te hin nang le kei hi buai ko hna si kan buainak zawn te hin buai ko hna si kan buai seh tiah cu buai ding lawng te buai ding lawng te buai lo ding tiang hmanh va buai vima ding khin a um hi ti te kha ka chim khawhmi si. Cun ramleng i ummi Khrihfabu dihlak Khrihfabu dihlak zong dothlennak ah hi ti bantukin nan cawlcang nan i pekchanhnak vialte cungah hin Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kannih kan Khrihfabu zong hi hi ti bantuk i UN hna i Khrihfabu kan um hi ram le miphun caah si ko tiin kan ti khawh tawk te khi kan ti khawh tawk kum tin te budget suai ah khin kum tin te bakin atu i ka van chimmi pawl kha budget ah kan tel lengmang mi si nan chim a tlawm le a tam tu kha cu a dang Khrihfabu ngan si ah chim awk a tlak lai lo nain kanmah kan Khrihfabu sining le miphun ca i kan timi kha cu a ngan tukmi si ko sui tumpi pek ah kan i ruah ve ko ti te kha ka van ruah kanmah le kan sinak to ram le miphun caah a pemi si ko na si fangkhat fang hnih kha miphun caah na pek ahcun sui tumpi ngun tumpi ah aa vai cang to ti te kha ka ti te kha ka van chimmi ah ka van fun khawhmi si la kai lawm. Siseh kan i lawm, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Siseh donghnak bik ah hin kan pa Reverend James Biak Peng sinah biafunnak te herhmi van nei ṭhan ding van sawm cu si. Ka lawm, chim awk cu ka nei ti lo nain Sia Hei nih a van chimmi Greenland buai ti lonak kong kha a kal vei ah ka uar tuk hringhran. Si. Greenland te hna, khi Europe ram kong te hna, a kan va buaimi ah khan ka vei ah ka uar tuk. Mah te kha vai nung sela ti hi ka duh. Kan i lawm tuk sia hei. Keimah zong tu hi nong han ka phok pah ve ma kong ah. Eh, tuzan ka message hi a donghnak bik i van tlang kawm bantukin chim ka duhmi cu Mother Teresa nih a chimmi Pathian nih mi hlawhtling si dingah a kan sawm lo ti. Pathian nih hlawhtlin dingmi a hlawhtlingmi si ding hi a kan sawm lo ti. Zeidah kan sawm ti ahcun zumh awk tlakmi si ding in kan sawm ti. Cu chungah cun khi hlawhtlinnak kha a um ti duhnak su cu mu. Voi caan tampi hlawhtlinnak kha he chet khin kan i cuh tawn na tein hlawh a tling dingmi dirhmun ah dir hmaisa kha kan i tim lo. Cu ruangah kan tla lengmang, kan tla lengmang, kan tla lengmang. Cucu tuzan ka message cu si. Cun zumh awk tlak kan si ṭung lo ding si ahcun hlawhtlin zong ka duh lo ka timi kha maw teinak hmuh zong hi keimah pumpak zong ka duh lo. Kan ram kan hrawh lai. Cucan zumh awk kan tlak lo cun ram hrawktu ding kan si lai. Can zumh awk tlak kan si hmaisa hau i i mah cun Pathian nih a kan sawmmi hi teitu sinak nak in teitu zumh awk a tlakmi uktu dirhmun ah a va dir kho te dingmi minung miṭha sining tu ah khan i zuam hmaisa selaw i zuam deuh hna selaw teinak tu kha amah tein a va kal te dingmi khi a si ko. Mah cun a hnu kha hmai kan chia a hmai tu kha hnu ah chia loin kan si awk ding dirhmun tu kha si ko hna si timi te kha van chim ka duh. A sau hnga dik maw tlawmpal te van van peh chap ka duh mi te um. Van peh ko ka pa. Tette khan ka duh mi te um mu. Hakha puicip lio ah khan Hakha pi kha rawk kha mu. A rawh lio ah khan khua ka ruat i kei ka Rangoon ah hin voi ka ong cang cu visa ko result nak ka ong cang cu. Sihmanhsehlaw ka Khrihfabu bak ah rawk ko. Ka tap. Zan ah kang hngilh lo, ka kang tho lo. Zeitin kum lai ka ti, zuat kal ma ka ngol lengmang cu. Zeitin dah ka kal tak hna lai? An hi bantuk ka miphun, ka Khrihfabu ti kha. Chikkhat te ka ruat ko cu. E mah lio ah Laitlang ka hong tlung. Pathian zeitindah ka bawmh khawh hna lai? Zeitindah ka hnemh hna lai? Zeitin hi hi ṭiamṭuampi harnak hi ka Khrihfabu sinah hin zei bia dah ka chim lai? Ka ti um lo, pakhat hmanh um bak lo. Ka ti kho hmanh um lo. Va ṭah ve dah ti lo lawng kha tang. Asan thla ka cam lengmang mi cungah nihin ni ah hin chim ka duhmi cu Pathian nih a kan zumh cang hnu khan cun zei thil paoh a tling ti duhnak maw? I kan bawhzah ban nih khan har a tongmi kan ka, kan Khrihfabu Hakha hlun pawl vialte kha tinghra cio bawmh dingah kan bawhzah ban kha an hong kai Hakha. Mah cun Khrihfabu kha ting zakhat pek dingah Khrihfabu bu ruk kha kan ruk caah ting zakhat pek dingah a kan timh ve. I sizung ah kan i tong hna i Ting hra cio i minung tampi phawt ding kha Hakha khuathar vei ah Thonghol ah i ton ding. Khrihfabu buruk kha Dr. Hla Aung te Khrihfabu ah va ton i ting zakhat te kha va thoh ding timin kan i ṭhen lai ti si. Mah tikah sizung ah khan kan i tong dih hna i khuathar kal ding a cheu, biaknak pawl kha inn ah fahrual kal ding ah kan i tim. Mah lio ah kan bawza ban uktha pa cu kan i tong. Kan i tong i ka timi cu ah nizan tini a thong a tla ti an in ti i ka ngaihchia tuk sihmanhsehlaw atu ah Hakha bak an ton. Ka lawm tuk. Hakha a rawkmi senior pastor ka si. Mah ca cun atu hi cu lawng ma si loin kan har tongmi na kan bawmh Khrihfu zong kan bawmh i ka lawm tuk e ka van ti ka haula haula ke haula ti hau e ka ngaihchia ko e sihmanhsehlaw tu kan hmun ka lawm tuk na kan hon bawmh chinchin rih ka ti. Mah tikah a hun ka timi cu nga le phia cang pian duam e ti bak ko. Bat Ngun San Aung le hung ngai kha kha thong van than hna u. Kan zapi te Hakha khuathar kan kal lai thong hol la ma dia biakinn ah kan kal ṭhan lai tiah. A van than nih program vialte kha a let dih ko. Hakha khuathar cu kan kal bia khan chim i thong hra ting hra cio cu pek hna. Kan kal kan zapi te biakinn ah cun kan kal ṭhan. Mah khan biakinn ah a kau. Ting zakhat te lawng ka nei i Kalaymyo ah na kal kho lai maw tang ka tho ah ka ti ko. Kal kho ko lai ka ti. Mah tikah kai kan bawzah ban yun tuan min Kalaymyo hau lo Falam ah kan bawzah ban um ko ti ti. Ah si maw ti. Sile ting khat lawng ka ngaih caah kan tial piak lai i nangmah nih ting zanga na tho lai i nangmah nih na pek hna lai ka ti. Khuaruah har tak ka si. Zumh awk Pathian hmaan te zumh awk ke keimah kha zumh awk ka tlak ka dinak si lo maw? Zumh awk tlak te kan um sian cun Pathian nih hin a lam tampi in tuah khawh lomi a ngei bak lo timi khi kha nihin kan dothlennak zong hin tiluk hmat hi a hman khawh ko cu. Amen. Hakha bawmh unau ding caan kan kan bozah ban kha hmang in ting zanga cu keimah nih bawmh bantuk khan tla cu nangmah nih phaw hna ti cu mu. Zumh awk kan tlak si cun tiluk hman hi kan ram luatnak ding caah hin a kan bawmtu a cang kho ko. Ho paoh hman kho ko. India zong hman ko, Tiluk zong hman ko, Zia zong hman ko, Bangladesh zong a hman ko. Mah ca cun kanmah hi zumh awk tlak kan si phut tu hi first priority nih chia ko si law khi pin lei kha cu Pathian nih hin a mazei bo hi a man khawh ko lai timi hi kei cu ka zumh ko. Mate kha a sau ngai nain sorry se tuk van ka duh chan tampi ka lawm. Kut beng rih hna seh. Kan i lawm tuk. Ah, thazaang kan ngah taktak. Thazaang kan ngah taktak kan pa le ciammam hiti i bia nan van kan ruahmi hi kanmah Chinlung Media Team zong kan i lawm. Thazaang kan ngah kan ngaitu ca zongah taksa lei lawng si loin mu Pathian lei thlarau lei hrimhrim ah zumh awk tlak sinak thlacamnak te hna i a biapitnak kong kha tampi aa thuk chinchin kan van pemi kan thinlung kan nunnak a van har deuh chinchin. Si Pathian a lung kan ton i Pathian ai lawmh ko si ahcun hi kan dothlennak hi kan ruahnak lo leipi zong in bawmhnak ra in teinak kan hmuh khawhmi kha si. Pathian kha zoh peng in zumhtlak tein dothlennak kalpi kha tuzan kan message cu si. Le kan sai nih chimmi ṭheo ah thil dang kong buai hlah usih timi zong kha kan ni tlaih kha hau cang. Kanmah zawn ah hin buai ko usih. Kan tei hrimhrim a herhmi ralpi hi kan tei hlan ah thil dang ah kan buai tuk si ah khan cun timi kha si i ka van sermon ti lai lo tuzan ah hin kan bia ṭha tuk a ngaitu tampi nan um i rak kan zoh ṭhan tu zong tampi nan um lai i hi kan ngeihmi kan theihmi bia nih hin kan thinlung hmunhma la hrimhrim seh ngaih lawng si loin hmunhma la hrimhrim seh kan tuahnak kip ah zumh awk tlak sinak le Pathian sin thlacamnak kha i tlaih hna usih dothlennak zong ah hin cun tuzan ah van peh tak duhmi cu a kan ngaitu mipi zong kan dothlennak nunnak a pe cangmi ralkap tampi an um rambuai ruangah ngaihchiat in mitthli tla in caan hmangmi chungkhar tampi an um ti kha hohmanh i philh hna hlah usih ram ṭha kan phak cang zongah kei cu ram ṭha ka phan cang ka chungkhar ram ṭha kan phan cang ti si loin kan ram a ṭah ai hramnak te hi philh hna hlah usih nunnak a pemi tam tuk an um cang timi hi philh hrimhrim hna hlah usih. Hi kan dothlennak ah teinak kan hmuh khawh ve nak hnga ding caah cun keimah zong ka ṭuan ve hau, kan chungkhar zong hi kan i tel ve a hau, kanmah Khrihfabu zong hi kan i tel ve a hau, kan khua zong hi kan i tel ve a hau ti kha hruaitu vialte pumpak cio chungkhar cio zong nih hin i hmaithlak ko hna usih law cu bu cun thla kan cam i heh tiah zumhtlak tein kan ṭuan si ahcun kan duh bikmi teinak hi Pathian a kan pek hrimhrim te ko lai ti kha donghnak bik bia vun fun ta ka duh ve mi si. Kan zapi te mang ṭha chun ṭha tinak ah orlei ban thlir hna usih kan i bye bye hna lai caan kan donghter hna lai mang ṭha dih u chun ṭha dih u law.